adobo. Sasakitin mo kasi. Baka magutom tayo. Ha? Kasi, di ba? Wala. Muna ka. Dito na rin si Pangasinan Cyclone. Kamusta Dre? Putangin na. Nakamura ka pa rin sa truck Dre, ng kahon. Dre, kamusta yung, ano masasabi mo sa inakyat mo Dre? Gnarly. Excited Daming, ka na bang bumaba dyan? daming bato. Ganda. Shred mo yan mamaya Dre. Turubos. Yun, Trubos with GT Force. Ching, may malapit bang tindahan dito? Wala. Selfie tayo, selfie.
Yun, nakahabol. Ayan mga dre, tapos na. Alalay guys, alalay guys. Alright. Grabe. Lalaki ng bato na. Dito, saan? Aray. Sarap! Woo!
Uy. Nawalan ako ng preno. Bisit na wala yung preno ko ni. Sige, harap likod. Dalawa. Teka lang, ayusin natin. Ay, bisit. Overheat ba yan pag ganun? Pwede to. Sige nga, paikutin mo nga tayo. Wala, hindi ko makapit eh. Magpipreno siguro pag ano. Sige tol. Hindi, mauna kayo. Sige. Uy. Sige. Mali yung nadaanan ko. Sige. Hindi, sige lang. Oo, okay na. Puta. Grabe to. Hey, Terence, eh? isang. Oh shit. What the fuck?
Oh shit. May naiwan pa po. Oh, tatlo sila din. Shit. Grabe. Oh. Okay. Eh? Hah? Uy. Woo! Sarap. Oh. Hah? Mali na daanan ko. Two-piece chicken. Ano na una na spare? Okay na! Go! Ride safe! Bata yung ano mo pare. Yung guard ng ano. Tara.
buti hindi nahulog. Ring. Oh shit! Oh, shit. Bali yung RB ata. Tumama doon eh. Ilang. Agi shit, natanggal. Balik mo. Yun! O, pwede pa eh. Wala na. Basag na. Naku. May pantanggal kayong chain? Wala ko eh. Wala. Oh shit. Yung chain to Kahit ano lang ganun Drink. lang. Ay. Yun na. Ha? Sige, matutulis.
mga kalas. Oh shit. Grabe to. Hindi mo na. Ano mo na. Ilang ah. Sir, meron pa dyan, meron pa. Meron pa, meron pa. Ah, meron pa.
Oh shit. Oop! Ang sakit litro. Hi, ngayon po mag-free shoutout. Shoutout. Proud shout. Shoutout. Shoutout. Raw shout.
Shoutout. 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 Shoutout.